Amapolisa aseGauteng abambe amagosa amathathu kumasipala waseTshwane ngokuphathelene nokubiwa kwezingundoqo nezixabisa i7 million zerandi. Sicela ukuthi besikhiphele ikhansela. Uma bengakwenzi lokho, sicela befike sizobatshela ukuthi asadingi la ngaphakathi, seningasebenza khona eoffice ingcono. Imemelela inzolo ye-IFP kwamashu nalapho amakhulukhulu abahlali baye bangungelana esitaladweni benyanzelisa ukushenxiswa kukaceba kwawa 39 uSandile Gwala. Biyimini exakekileyo kakhulu namhlanje kwiqela leKaizer Chiefs nanjengoko lithe labhengeza ngokusesikweni abadlali balo abatsha uNkanyiso Shinga, uEthan Shisley kwakunye nefolosi uFlavio Silva. Sinamkele indaba zethu andaba indodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Botani Mzontsundu. Amapolisa aseGauteng abambe amagosa amathathu masipala waseTshwane ngokuphathelene nokubiwa kwezingundoqo nezixabisa izigidi ezisixhenxe zerandi kulo masipala. Esisithathu sityholwa nangokuba izinto ezifana netransformer ukanti kulindeleke ukuba la magosa avele kwinkundla kamantyi yasePitoli ngomso. Kubanjwe amagosa amathathu kumasipala waseTshwane ngenxa yokubiwa kwetransformer ezixabisa izigidi zerandi. Izolo omnye umuntu owayamaniswa nelityala uvele enkundleni. Ukanti amapolisa akhuphe isilumkiso esiqatha ngakuwo nawaphi na amagosa nokuthi abandakanyeke kulo mkhwa. The investigation revealed the involvement of these three individuals that they are working also for the city of Tshwane Electricity. That is where the team was led to here for the arrest that we've seen. 3 people are arrested. That particular transformers that they stole, it was worth 7 million. It's quite a lot of money that is involved. And the impact relating to the stealing of the essential infrastructure relating to the transformers is crippling the economy of the country. Njengoko ubusela beziseko ezingundoqo ziqhwalelisa ilizwe, amapolisa athi aza kubamba omnye umntu. Currently we arrested, it's a total of 4 when we include the one that we arrested on the 27th. There's 1 individual outstanding. Currently I can't reveal the individual, but there is one particular person that is going to be arrested is outstanding. La magosa abanjiweyo kulindeleke ukuba avele phambi kwenkundla kamantyi yasePitoli ngomso. Usapho lwaKwangwenya eMpangeni KwaZulu-Natal ukhangela unyana walo oneminyaka 13 Sanele Ngwenya nowalahleka kwinyanga ephelileyo ngethuba esendleleni eyokwenza umsebenzi wakhe wesikolo. Olusapho luthi kudala lumkhangela abamfumani uSanele ukanti ngokweenkcukacha-manani zeli loMzantsi Afrika kumyinge ka-23% wabantwana balahleka abangafunyanwa ziintsapho zabo. Ludandathekile usapho laKwangwenya eMpangeni KwaZulu-Natal nanjengoko sele kuphele inyanga susela oko kwalahleka uSanele Ngwenya. Abazali balomntwana bacacisa ngokwenzekileyo. Ngaleso sikhathi waphuma kushuthi singamboni wahamba. So asazi ukuthi kwakwenze njani kuye ngoba asikaze nje ingane nje bengakazi sishaye. Umuntu nje wayehleze nje eyibukela iTV ehleze endlini. So akaze kuxatshwane naye nje kodwa nje asazi ukuthi yini inkinga yakhe kuze konakala ezigcine ethatha isinqumo sokuthi ehambe. Angazi ukuthi ngizobeka kanjani ukuthi lengane le ingane nje eyithulelayo akusiyingane futhi ewumvazi ingane nje ejwayele ukudlala la igcekeni ibukela iTV. Angazi noma ayistage noma abangane angazi ukuthi ngabeka kanjani angazi. Khona kusiphathe kabi nje indaba kaSanele ngoba wonke umuntu la isihamba khona basibuza into eyodwa obuhlungu vele ngazi mina ukuthi ngizophendula ngithini. Abamelwane bathi ayiqhelekanga into yokulahleka kwabantwana kule ngingqi. Ngokwazi kwami ngathatha ukuthi kuyaqala noma kwakwenzeka kanye eminyakeni ephambilini
kodwa ke lo muntu watholakala futhi. Into engavamisile so ingakho sithuke kangaka akuvamisile ukuthi kulahleke ingane manje lokho kasanele kusithusa kakhulu ngoba sazi ukuthi kwenzakalani. Ukuzakuthi ngoku amapolisa awakabi nangxelo ayinike usapho mayelana nomkhondo wokulahleka kukaSanele Ngwenya. Umbutho we-DA umangalele umphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Nobuhle Nkabane kwisikhululo samapolisa eKapa. Lo mbutho utyhola uNkabane ngobuqhophololo ngokuphosisa epalamente ngomba wokuchongwa kosihlalo bebhodi yesitha. Umphathiswa uNkabane wafaka uluhlu lamagama abantu kwindlu yowiso-mthetho ukanti kuye kwafumaniseka ukuba la magama anamatyathanga namagosa e-ANC. Ze emva koko uNkabane waxelela ipalamente ukuba la magosa achongwayo ziziphumo zokucetyiswa ligqiza labacebisi kodwa kwafumaniseka ukuba oku akuyonyani. Iqela le-DA limile kwelokuba uNkabane walahlekisa ipalamente kwaye oku lulwaphulo-mthetho. What has been done by Minister Nkabane is fraud and misleading Parliament, both of which are criminal contraventions. Now, we obviously can't let that go. We can't let that ride, even though certain deployed cadres have quickly been withdrawn as part of the cover-up. Uzile uphinde wamgxeka kabukhali omongameli weli uMnumzana Cyril Ramaphosa emtyhola ngokukhetha iphele emasini kwakunye nongazimiseli ukulwa urhwaphilizo. We're here today for the simple reason that President Ramaphosa refuses to be as good as his word and act against corruption, act against criminality in our parliament. Those kinds of actions go unchecked, whereas what President Ramaphosa perceives as a slight, which is a deputy minister not asking him permission to go on a private trip that he didn't have to ask permission for, that is punished in the most severe terms. Kusenjalo, uKarabo Rharhau uthi umbutho wakhe uzimisele ukusiphula nengcambu urhwaphilizo. What is mostly important for South Africans to note here is that when President Ramaphosa doesn't want to act against corruption within his own cabinet, the Democratic Alliance will do what it must to make sure that people are brought to book. I-DA ithi izaqhubeleka phambili nephulo layo lokusiphula nengcambu urhwaphilizo. Bavuke ngenjixo kuxa babamba uqhankqalazo abahlali bakwaMashu eThekwini KwaZulu-Natal namhlanje. Abahlali bathi makasuswe esihlalweni uceba kwa 39 uSandile Gwala. Ugwala utyholwa ngabahlali ngokuba nesandla ekubulaweni kweenkokheli zasekuhlaleni kule ngingqi kwaye bathi ukhetha iphele emasini xa kukho amathuba engqesho. Iqela le-IFP lithe ezi zityholo ziza kuphandwa kwaye ikomiti yezopolitiko yalo mbutho iza kufaka nomlomo noGwala. Abahlali bakwaMashu batyhola uceba wabo ngokungakhathali kwanokuba nesandla sokubulawa kwabantu kule ngingqi. Njengoba umphakathi uhlangene lapha uzocela impendulo eofisini le-IFP la eThekwini umhla ka9 kuJuni kube nesiteleke esifanayo nalesi umphakathi ubocomplaina ngokhansela esinayo la kwa 39 empelebeleni ngeinsolo zokuthi unabaholi abashonayo lapha okusolakala ukuthi bafa ngesandla sakhe ngoba njalo labaholi bona abasebenzisana nomphakathi yena akasebenzisana nomphakathi. Uma kukhona into eyenziwayo ngaphakathi eyumsebenzi noma eyukusiza umphakathi, labo baholi abasuke behola lokho baye bedutshule beshone ngaso sonke isikhathi. Abahlali bathi makasuswe esihlalweni uceba wabo. Sicela ukuthi besikhiphele ikhansela. Uma bengakwenzi lokho sicela befike sizobatshela ukuthi asisadingi la ngaphakathi, seningasebenza khona eoffice ingcono la ngaphakathi kuthina asisadingi. It's not an easy thing to remove a councillor. You must have all the grounds, and even the speaker cannot just take a decision like that. It also goes to MEC. So that is why I'm surprised that if these allegations are true, why they are not involving law enforcement agents that can assist us on that one. Kwisiganeko sakutshanje kubulewe abaqoqodisi ababini kwaMashu kwaye abahlali bathi uceba wabo unesandla kwesi siganeko.
Abaqhubi baza kungena nzulu ezipokothweni nanjengoko liza kunyuka ixabiso lamafutha ezinzulwini zobusuku. Iintlobo zepetrol u-93 uza kunyuka nge-55 cents ilitha, u-95 uza kunyuka nge-52 cents ilitha, idiesel iza kunyuka nge-84 cents ne-82 cents. Ukunyuka kwamaxabiso amafutha kuzemva kokwehla kwawo iinyanga ezine zilandelelana. Komelela kwerandi xa ithelekiswa nedola yaseMelika yayanika umnyinyiva nge-15 cents ukuya kwi-16 cents ilitha. Ekunyukeni kwala maxabiso ukanti parafin inyuke nge-67 cents. Advocate Moses Kakane nomele inhloko yejaji yaseMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge kwinkqubo yophando ephanda izityholo zesincwaso ngakuJaji Mbenenge utyhole ingcali ejongene nokuxhaphaza okusekelezelwe kwisini uGqirha Lisa Venet ngokuthatha icala lommangali uAndiswa Mengo ukuze emva kokuba le ngcali ithe yaphe kwisophulwa ngemibuzo ngohlalutyo lwemiyalezo kaWhatsApp abebethumelana yona uJaji Mbenenge nalowo ungummangali nowenze izityholo zesincwaso uAndiswa Mengo okukuza emva kokuba uGqirha Vetten evakalise ukuba uMengo wayengazithandi izincwaso ezazisenziwa nguJaji Mbenenge. Do you think that stance makes you objective or not objective? Well, as I'm sure you're familiar, there is a great deal of contestation around what the word objective means. Ibenguphansi phezulu namhlanje kubethwana ngentonga zomlomo kwisashoni ephanda izityholo zesincwaso ngakuJaji Mbenenge nazityatyekwa ngulowo wayengunobhala kwiofisi yakhe uAndiswa Mengo. U-Advocate Sikhakane noligqwetha likaJaji Mbenenge kule nyewe ebehlaba amadlala epheka ngemibuzo uGqirha Lisa Vetten oyingcali ejongene nezenzo zokuxhatshazwa okusakalezelwe kwisini. U-Advocate Sikhakane utyhole uGqirha Vetten ngokukhetha icala likaAndiswa Mengo. Am I wrong, Ms. Vetten, that, and I'm not wrong, am I wrong to assume that in your testimony, and as it is in your papers correctly so, you are more sympathetic towards a complainant, not a complainant? That is my background. Yes. I have been a counsellor. Okay. Yeah, no, and I'm there to assist. That is the basis the of it. Complainants. Ingcali ithi isincwaso ingasincwaso nje kulowo usenzayo kodwa asibone ngendlela engamkelekanga yena lowo uncwasiweyo. One person's courting and flirting might be another person's harassment. This is precisely why we end up having sexual harassment matters, because the one party will say, but I was simply appreciating her. I was simply complimenting her. And the other party will say, that is not how I felt. That is not how I experienced it, and what it was unwelcome to me. U-Advocate Sikhakane uxelele uGqirha Vetten ukuba akayongcali kwindlela ekuncwaswana ngayo kwezinye intlanga kwaye kwangekho nto igwenxa awayenzayo uJaji Mbenenge ngethuba ethetha noAndiswa Mengo. Ukanti ke sikhatyiwe isicelo samagqwetha kaAndiswa Mengo sokuncina ngemibuzo amangqina kaJaji Mbenenge. Le seshoni isaqhuba. Iqumrhu iProudly South African lithulelwe umnqwazi ngumfelandawonye wabasebenzi COSATU ngokuphehlelela ivenkile ye-online ezakuthengisa imveliso yamashishini ohlukeneyo eRhawutini namhlanje. Umphathiswa wesebe lezorhwebelwano noshishino uParks Tau wenze intetho ephambili kulo msitho. Kwinzame zokunqanda ukuthembela kwelizwe kwimpahla ethunyelwa kumazwe yangaphandle kunye nokuqubisana nokunyuka kwentswela-ngqesho, isebe lezorhwebo, ushishino nokhuphiswano libambisene neProudly South African lisungule amaqonga amabini nalapho abantu baza kukwazi ukuthenga besebenzisa ubuchwephesha bale mihla. Umphathiswa wesebe lezorhwebo uParks Tau uthi elinyathelo liyinxalenye yokukhuthaza ukuveliswa kwemveliso yasekhaya kunye nokudalwa kwamathuba emisebenzi. In 2023, South Africa recorded a trade deficit in manufactured goods exceeding 150 billion rand, a clear indication of our over-reliance on imported finished products. Ukuqinisekisa ukuba amashishini amancinane amaninzi abayinxalenye eliqonga, iProudly South African ithe yasusa ezinye zeendleko zokubhalisa kweliqonga. It's free listing. For companies that have gone through a vetting process with Proudly South African, they get automatically listed. There's no listing fee. Unlike with the other stores,
Comrade President, where they ask you to list, to pay to list. Every time a worker chooses a South African made product, they are doing more than just shopping. They are casting a vote for jobs, for dignity, for fair wages, for local innovation, and for a resilient economy. Umongameli weCOSATU uZingiswa Losi uweleke ngelithi nangona abathengi baseMzantsi Afrika bezithanda izinto ezinegama, imeko yezoqoqosho ifuna abathengi baxhase imveliso zaseMzantsi Afrika ukuze kukhule amashishini asakhasayo. Mimi exakekileyo kakhulu lena yanamhlanje kwiqela leKaizer Chiefs nanjengoko liqela lithe labhengeza abadlali balo abatsha amakhosi kulindeleke ukuba antingele kwelaseNetherlands kule veki nalapha za kuthi adlale imidlalo yobuhlobo ngelungiselela isizini ezayo. Iqela leKaizer Chiefs lintingela eNetherlands ngolwesine umhla wesithathu nalapho liza kuchitha iveki ezimbini ngelilungiselela isizini ezayo. Abalandeli beliqela kudala bengcotshile belindele ukuba eliqela libhengeze abadlali abatsha elibatyikityileyo. Amakhosi abhengeze ukuba atyikitye umdlali wabesazinze kwelaseNgilane uEthan Chisley nengumdlali wasesuswini. Akaphelelanga apho ke abhengeze ukuba atyikitye umdlali odlala kwicabanga lasekunxele ngasemva uNkanyiso Shinga nobefudula edlala ePortugal. UShinga wayedlala kwiakademi yaKwaZulu-Natal phambi kokuba achithe iminyaka esixhenxe kwelasePortugal. Kwisizini edlulileyo, uShinga uncede iqela lakhe iAlvera ukuba ligqibe kwindawo yesibini kwi-2nd Division wasePortugal. Aphinde abhengeza nefolosi uFlavio Silva nobedlalela iqela iPersebaya Surabaya lase-Indonesia. Lo mdlali uneminyaka eyi-29 ubudala uza kumakhosi eyi-free agent kwaye ufake amanqaku alithoba ze wancedisa oogxa bakhe ekufakeni amanqaku amatyeli amabini kwimidlalo eyi-33 kwaye iqela lakhe ligqibe kwindawo yesine kwilogo kwisizini edlulileyo. Nantsi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa kwidesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli apha ekhaya ndikwamkeleka lokhu kwiqonga lam le Mozulu bethuna igama lam ndikuThabile inzwakazi yaseBathenjini mvanje ke nantsi bethuna iMozulu masiphawulele imzontsundu kokuqala kaloku iziganeko zomvanje kumzantsi nje Afrika uphela noko imeko ithanda mamaxongo ngenxa yokuxhaphaka kakhulu ke kwezulu elisibekele nje phantsi wonke nje umbili indawo ezifana phalo ke ekuseni futhi ePriska Xebe bevusa futhi ngula 8 degrees baqhube emva kwedilanga ngomso zimvula zindudumo beyivala kamnandi labini phaya noxaka kunetha kakhulu emva kwedilala ngo-22 degrees kanti ke wona mbukeli wam amaqondo wakho phansi naphezulu sivula kaloku phaya ephondweni futhi nasempuma koloni ngamandla futhi kumantla welaphondo Alvani Jamestown ekomani phaya yinkwanka yingqele ngumoya phaya ekuseni futhi ngo-1 xa bevuka kanti mbukeli wam imozulu phaya ephondweni laseFreystata phondo elo lizinze kumbindi apha emzantsi ngamandla futhi kwincam yalo Bloemfontein phaya kakhulu kungabanda impela phaya ngeqanda ngexesha labo lokuvuka langomso bethina ekhaya masitheni chu ngokubanzi futhi phaya ephondweni elisentshona koloni ngamandla futhi kumazantsi welo phondo indawo ezifana phalo ubukela ekhaya Kapa lodumo nantsi ingqele phaa nemvula yonke la ntsasa yasekuseni ngomso ngeshumi nje elesibini kanti ke bona baphila kanje phaa kwelaphondo elise-Northern Cape ngomso ngamandla futhi kwimpuma yelaphondo nokuphakama futhi phaya kokurumane ekuseni ngo-6 degrees naphaya kokimberley nazo zonke nje zanginqi kwasekuseni kungabanda ngo-7 degrees kuncebe nam ngokubanzi phaya ephondweni elise-North-West ngomso futhi kumantla apha emzantsi njengaphambukela ekhaya koTosca ekuseni futhi kungabanda qaba ngamafuthi naphaya koVryburg bevusa kwalobukela ekhaya kuyela 9 degrees apho sikhoyo ngalo mzuzu kuphi ke kuseRhawutini amazantsi welo phondo siSprings nempuma futhi singabanda futhi impela inkwanka ukubhudla okuqatha komoya phaya ngaye kaloku mbukeli wam la 4 degrees bethuna masinyuke ngokubanzi phaya ephondweni eliseLimpopo ngamandla futhi amazantsi welaphondo bilabile ekuseni ngo-10 degrees napha kwintshona koThabazimbi
ngikwanqa kamandi kuchonge kamandi futhi nasepolokwane kwincam yelaphondo ngayela 8 ekuseni sehle njalo ngokubanzi kwakhona bethuna ephondweni elisempumalanga ngamandla futhi kwimpuma yelaphondo mbombela ekuseni ngo7 naphako sikhukhuza kwakhona kusekuhle kakhulu phaya ngala 10 kodwa bekubanda phaya Standerton bevuswa ngo2 degrees kaloku ekhaya bethu namandi ivale ndisonke ngephondo lokugqibela nqa phaya kwaZulu Natal ngamandla kwincam yalo phaya ko-Ladysmith ekuseni futhi ngo4 naphaya Vryheid ngo12 Richards Bay ibe ngo10 degrees ekuseni mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyole. Kanti ke ngomso oxa bethu bazabe belapha beziphaka shushu izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.